Hola, soy Gonzalo Urso del equipo Los Pibes Uyay. Vamos a hacer el bot 3 del equipo Scaler, barra de 20, disco de 5, disco de 5, rack, soga. ¿Pregunta? Sí, eso dice 4. ¿Vamos? $15. Hasta acordate que toque. 3, 2, 1, va. Dos más, dale. 2. 1. Última, dale. Dale, que tiene. Bien, pongo el reloj. Tienes 16 minutos para hacer las cuatro notas y no vamos a decir. Dos, uno.
Listo. Por eso no, lo mismo. Se la cambio de lado. Se mueve muy rápido, ¿no? A la próxima. Ordina y se mira. ¿Qué hicieron el RM? ¿Listo? Sí. Eso te lo vuelvo y lo formas. ¿Te la mandó todo el video? 14. Sí. Lindo si te pide tan equipo. Pasa, ¿tenés un cable así? ¿Con el celular o qué? ¿Este? ¿Celular?